Kabose mwancho murigerera nigo serikali ya kaunti ya Nyamira yaboliwe kubeka na gukinya ebirengo by'amasomo ase chiskuru cyo bobundi ase kaunti eyo eri aboroki bali batanyore tose asa matemo ya itaye umwaka 2024 batanyora grade yo kugenda chi university beri ke chi chiskuru cyo bobundi na konyora maigiro eri bachikonyora chikosi chirabakonye ase amagimabo kaukwana nigitasi nikiga nigo umwarimu monene we skuru ya Busengo Mixed egotoka ewodi ya Gichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira aboliri aboroki wanene mono bali banyore grade yo kugenda chi university kokoromukia asa masomo abo nabo igo wetanga korwase botumeki bwa mariogo yogotindia boigo umunyakirogo tenenerete chi secondary schools ni gasokire na gateba boigo aboroki go bali banyorete grade ya C+ boigo batagokire ne grade ye kunabo boigo bagoswa ase chi school echo cyo bobundi eryo kwebundisa egasi ya magoko na eryo kwenyorere egasi karubakorire amasomo abo muri kwito Fatgad Gisemba na nyora orobotiro sinchira yobwikirano umwarimu omonene weskuru ya secondary ya Busiango egotoka imeye wadi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango Samuel Ogero aizokire na kuburia serikali ye kaunti ya Nyamira kwene kiabona inkobeka bari emeroberio emekiranu yogokinya ebirengo by'ekisukuru cyo bobundi echineki grade chingia abana baito bakogenda vocational training abana bakogenda TVET Technical Training Institutes egere abana aba bache gwekonya na barobwe gekogera bone curriculum ikurumaga igekoro ku CPC county yeto ya Nyamira Technical Training Institutes chinyinge egera abana aba baito bakonyore grade ya diploma bagende bebundise chikosi buna plumbing aina mangana ya mache chikosi buna mechanical engineering aina mangana y'ikigari wegere chikosi chito chi electrical engineering aina mangana y'estima ensemo yaye umunyakirogo bwa barimu b'ekisukuru cya secondary cya Nyamira South oyoboigo uri umwarimu omonene w'esukuru ya secondary y'abamura ya Nyamira George Ongundi nigo abasegetire aborokiwa baria banyorete grade ya C+ kurende bataisanegete ne grade ekyo nabarabwo gosoa ase chikosi cha maboko ekyo kirabakonye kweri kabuka abanyene nonya nekero bakorire amasomo abo abana bange bamwire ne baba konyora ngamba nyote grade yo kwende university tukonyora ngamba tayari sana kwende university senenjo ekosi nere university tamwe yatagete mone course ya technical pono mwana kuligere linga course nere kwarangiri uchi university etali gasi kuchibusyo no yani self employment yetakwe lakini oligere linga a technical waro nere nkogenda ngera ne C+ usine C- course nero era mfaya so bwo kwa no chibusyo ase aborokiwa abo bachete university nigo basemiwe baitange kurwase ubutupeki bwa mariogo yobutindia CDF nero roto usabo mheshimiwa oito West Mugirango anyare gokonya abana aba chipasa lichi nyinge chigenda ase TVET egera abana aba baito bachigokonyeka aba bachire university na barobo bagenda bakoromokia egere nto basako gwanza kogoka kuruga ngo mwana ononyorire C+ uchire university kawike university asoe madawa ya kulevya chingaki ejecho nigo umwarimu yomonene bw'esukuru eyeiga ya Busiango aisokire na goteba nigo esukuru eyeiga yaberege gokoria buya emyaka 5 gekubwatania abwase babere bakomenta kera umwaka guchase oyonde yagerete abana 117 bakagenda direct entry to university togoteba otu abwate abana 160 Kingo reporter ya Gatembe TV kurwase ebunge eyeiga ya West Mugirango egotoka imeye county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba.